Je ne suis plus très sûr de moi, mais je crois bien que la première fois que j'ai vu de mes yeux Clint Eastwood sur un écran, c'était dans Le Bon, la Brute et le Truand. Et tout de suite, je l'ai associé à la musique, parce que Sergio Leone, et surtout parce que Ennio Morricone. Comme beaucoup de gamins de ma génération, j'ai littéralement grandi avec Clint. Et plus particulièrement avec Harry Callahan, alias Dirty Harry. Et là, évidemment, le grand Lalo Schifrin a immédiatement imprimé sa marque de fabrique. Dans l'original, bien sûr, Dirty Harry donc, mais aussi dans Magnum Force, et même dans Sudden Impact, sa version années 80, avec ce son de basse méchamment slappé. Entre-temps, il y avait eu aussi Jerry Fielding, compagnon de route de Peckinpah, dans The Enforcer. Avec Jerry Fielding, justement, j'ai commencé à faire un petit bout de chemin dans les profondeurs de l'œuvre de Clint, et tout particulièrement dans The Gauntlet, en français l'épreuve de force, avec cette musique à la fois martiale et hispanisante, largement inspirée, il faut bien le dire, par le duo mythique Miles Davis-Gil Evans dans Sketches of Spain. Mais Jerry Fielding, c'était aussi pour moi une façon de revenir au western, comme dans José Wells, un des chefs-d'œuvre méconnus de notre homme Clint. Le western, évidemment, qui était bien sa terre de prédilection, comme dans L'Homme des Hautes Plaines, avec la musique de Dee Barton, dans Bronco Billy, avec sa fanfare de cirque, et même dans Space Cowboys, quand la musique militaire se métamorphose d'un seul coup en un bon vieux rap des familles. Entre-temps, j'étais donc devenu adulte et je découvrais le vrai visage du cowboy Clint, celui de Honky Tonk Man. Celui qui avait toujours son chapeau sur la tête, mais qui surtout rêvait d'être un chanteur country, si possible tuberculeux. Et c'est là en fait que je me suis aperçu que Clint Eastwood n'était pas seulement un inspecteur pervers ou un cow-boy solitaire, mais un type plus complexe qui connaissait à fond les classiques du folklore américain et qui n'attendait qu'une chose, quoi qu'il en dise, c'était de danser. Surtout quand c'était avec Meryl Streep. Et surtout quand c'était sur du Johnny Hartman dans Sur la route de Madison. Je pensais en moi-même chapeau, et surtout je fondais devant Meryl et Clint. J'aurais voulu que ça dure une éternité. Mais finalement, je glissais insensiblement d'un standard à l'autre et me retrouvais, toujours grâce à Clint, au clair de la lune en compagnie de Frank Sinatra, puis survolant Savannah au son de la voix de K.D. Lang, chantant Skylark a cappella, avant d'atterrir sur la tombe du grand Johnny Mercer, le parolier de tant de standards américains. Et puisqu'on parle de chansons, en rembobinant, je découvrais également que Clint aimait les chansons de Michel Legrand, comme dans Breezy, celle de Roberta Flack, et évidemment les standards éternels, comme le Misty d'Errol Garner à la fin du bien nommé Play Misty for Me. Bon, finalement, c'est en voyant Bird que j'ai eu ma vraie révélation, que le jazz pour Clint, c'était une grande affaire, avec Bird donc en majesté. Charlie Parker dans tous ses états,
rien ne pouvait me faire plus plaisir. En fouillant encore une fois dans mes souvenirs, je me suis rappelé que notre ami Clint n'en était pas à son coup d'essai et qu'il avait filmé le groupe du saxophoniste Cannonball Adderley au Festival de Monterey estampillé 70 dans Play Misty for Me. Au fond, je m'apercevais au fil de mes pérégrinations que ce qui fascinait vraiment Clint, lui qui prenait des allures de redneck républicain, c'était justement la culture noire dans toute sa splendeur. Comme dans Honky Tonk Man, où justement il ne pouvait s'empêcher de prendre la place du pianiste derrière la chanteuse. Mais aussi dans Madison, dans Minuit dans le jardin du bien et du mal, où il est complètement fasciné par le travesti Lady Chablis, et même dans La Corde raide, où il filme le carnaval de la Nouvelle-Orléans. Ce qui finit inéluctablement en Afrique, comme dans Chasseur blanc cœur noir, la boucle est bouclée. J'avais compris que ce qui me rendait Clint Eastwood infiniment sympathique et infiniment proche, c'est que comme moi, il ne rêvait que de deux choses, être musicien et être noir, bien sûr. Alors quand je suis tombé in extremis sur ce moment où Clint est aux côtés de Ray Charles dans son documentaire Piano Blues, je me suis dit qu'au fond, toute la vie de Clint, tous ses films, toute son énergie, n'avait eu qu'un seul et unique but, être là devant un piano, juste à côté du grand Ray, le côtoyer, le filmer, l'écouter. Can we use motherfucker on the... Oh! Of course we can. Of course we can.